mātāmua. Nō te heiva taureʻa 2025, teie, Mātou te mate! Terā hoa here mā, muri mai toru ʻāruʻi tataʻuraʻa i tupu i Toʻatā, nā te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Mako Tevane i haru mai te pera paio nō teie heiva taureʻa 2025. Te tiʻaraʻa piti ʻua mau mai e Rikitea, e te tiʻaraʻa toru i te fare haʻapiʻiraʻa nō Afareaitu, tumu parau o tā tātou e hiʻo ʻāmui mai e tā tātou mau manihini, Vaihere Tunutu e Moenau Musin, nō te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Mako Tevane. I Māmaʻo, eʻita e ʻore ʻua ʻite ʻoutou i teie fare faʻaʻanaʻanataeraʻa e haʻuti ā tō Fiti, mahana piti rā tō teie pupu taeraʻa mai i ō tātou nei, e ʻite mai ʻoutou te ʻaravihi o teie mau taureʻa tāne e mau taureʻa vahine. E haʻafaufaʻa atoʻa mai tātou i te parau nō te tūʻaro, teie ia papa ture ʻāpī a te mau ʻāmuitahiraʻa tūʻaro nō te fenua nei, mai te maha tae atu i te vaʻu matahiti, te uiraʻa mea nāhea teie ʻohipa i te tupuraʻa, pāhonoraʻa i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei veʻa. E ʻiritiraʻa ra i tā tātou nei mau parau riʻi ʻāpī nō teie pō tāpati nei, i nā pō nei noa atu te ua, ʻua tupu te ʻōpereraʻa ra i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa tuarua o tei ōna i roto i te tataʻuraʻa heiva taureʻa 2025, e nā te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Mako Tevane i haru mai te pera paio, e ʻāpeʻehia mai ʻoia i te fare haʻapiʻiraʻa nō Rikitea e Afareaitu, teie mai rā te mau tātararaʻa a Mataio Horai e Laure Philibert. ʻEiaha e pio noa, ʻeiaha e moe noa. Te mau whetū reo nā roto i te ʻori, te hīmene, te ʻōrero e te ruhi pehe. Te faufaʻa vaiihohia mai e Mako Tevane, tā teie fare haʻapiʻiraʻa i faʻaiho mai ā. Fare haʻapiʻiraʻa mai te matahiti 2018 i te tataʻuraʻa. Maha taime i te mauraʻa i te tiʻaraʻa piti, e teie te pitiraʻa o te taime nō te tiʻaraʻa mātāmua. E nō teie pō e pae rē tāna, te tāne ʻori roa aʻe te haʻuti, rē piti nō te ʻaparima ʻāmui, e te ʻōrero. Ka tomo mai. Tiʻaraʻa piti teie a Rikitea, te pitiraʻa teie o te taime ʻoia i roto i te heiva taureʻa. Matahiti 2019, te rē taʻa ʻē ia te tōmite hiʻopoʻa tei roaʻa iāna. I teie matahiti e pae rē, tāna tumu parau, te haʻuti, te ʻahu, te rē taʻa ʻē nō te raʻatira. E terā mau fetiʻa ʻātōmī! Teie a Afareaitu e tāna paura ʻātōmī te tiʻaraʻa toru o teie heiva taureʻa. E toru rē, te ruhi pehe, te tumu parau, te maharaʻa teie o te taime o Afareaitu, i roto atoʻa i te tataʻuraʻa. Rurutu! Teie Rurutu te rē mātāmua nō te ruhi pehe. Makemo, rē toru ia nō tāna tumu parau. Paea nō te tamahine ʻori roa aʻe, rē piti nō te ruhi pehe, rē piti atoʻa nō tāna ʻori. Heiva taureʻa o tā Gaby Lou atoʻa i mātaʻitaʻi na. Te hīroʻa tumu tā rātou e ʻāfaʻi mai ra, rātou, tē ʻoʻomo ra rātou te hīroʻa roto i tō rātou tino, tō rātou ʻāʻau. Terā te mea e nehenehe e tāpeʻa. E ono fare haʻapiʻiraʻa tuarua i niʻa i te 10, tei fānaʻo i te rē. ʻIa riro rā e faʻaitoitoraʻa i te feiā ʻāpī, i roto i tā rātou haʻapiʻiraʻa, e te hīroʻa tumu. E tē fāriʻi ra tātou ia Vaihere Tunutu, ʻorometua haʻapiʻi i te reo Tahiti, e Moenoa Musin, te tiʻa ʻōrero nō Mako Tevane, ʻia ora na ia ʻōrua i te tāpaparaʻa mai i teie pō. ʻIa ora na, te fāriʻiraʻa mai ia māua i teie pō. Tāʻu uiraʻa mātāmua ia ʻoe e ʻorometua, e ʻere ā tahi nei ʻo Mako Tevane ʻa paʻiuma atu ai i niʻa i teie tahua nō Toʻatā, ʻua mau mai nei te rē mātāmua, e aha te tahi manaʻo nō ʻoe? Manaʻo ʻoaʻoa hoʻi ia, inaha e tataʻuraʻa atoʻa teie, nō te mau piahi atoʻa o te fare haʻapiʻiraʻa tuarua. Teie nei e manaʻo atoʻa e haʻamāuruuru i te mau fare haʻapiʻiraʻa atoʻa nō te mau motu iho ā ra ʻo tei tūtava nō te tae mai, nō te mea ʻua ʻite hoʻi tātou e teie huru faʻanahoraʻa, e ʻere atoʻa mea ʻōhie nō rātou, e faʻaruʻe rātou i tō rātou motu, tā rātou mau ʻutuāfare, nō te haere mai i ʻō nei, nō te mea e poroʻi tā rātou e hinaʻaro e faʻahaere, ʻia nehenehe te nūnaʻa e faʻaroʻo ia rātou. ʻUa ʻite atoʻa ra tāua e ʻere teie ʻohipa i te ʻohipa naʻinaʻi, maori rā te faʻanahoraʻa ia i te parau nō te ʻahu, ʻUa ʻōhie ānei nō ʻoutou nō te mea ʻua tāpiri atoʻa mai te mau metua? ʻOia nei, ʻae, e ʻere hoʻi te mea ʻōhie nō te mea, te parau nō te ʻahu mea feruri atoʻahia mai e te mau piahi, nō te aha terā ʻū, nō te aha rātou e rave ai te more, te pāreu, e tiʻa paʻi ia rātou ʻia faʻataʻa, e aha paʻi e te tūʻatiraʻa, e te tumu parau, ā? Mai hoʻi paʻi tā te mau tōmite hiʻopoʻa i parau na i nā pō ra, terā atoʻa, e hiʻo atoʻa rātou i terā nā tuhaʻa. E i muri mai, ʻia oti anaʻe teie tuatāpaparaʻa e te mau piahi atoʻa, nō Mako Tevani, nā te mau piahi a SECPA, e faʻanaho mai te parau o te ʻahu, e nā te mau piahi ia nō te pae o te collège, nā rātou ia te pāpaʻiraʻa i teie ʻoriraʻa. Fāriu mai ʻoe te mea niʻa ia tāua e Moenau, e aha tō tāua manaʻo i niʻa i ʻua mau mai nā ʻoe teie tiʻaraʻa mātāmua nō te ʻōrero, ʻua tiʻaturi nā ʻoe, inaha ʻua ʻite atoʻa ra tāua te pūai o te mau motu. E nā mua roa atu, tē hinaʻaro vau e haʻamāuruuru i te mau motu tei haere mai i ʻō nei i te tātaʻuraʻa i te heiva taureʻa. E mea nehenehe, mea nehenehe tō rātou ʻoriraʻa. E te mea nō ātea tō rātou i te haere mai. Terā. E ʻua tiʻaturi nā ʻoe teie tiʻaraʻa mātāmua, ʻaore rā, nō te mea ʻo te raraʻa atoʻa o tō tāua parau, tei ʻitehia i niʻa ia Toʻata. E. Fāriu mai ʻoe i niʻa ia tāua e ʻorometua, ʻua ʻite atoʻahia i roto i teie haʻutiraʻa tā ʻoutou, ʻua haʻafaufaʻa atoʻa mai ʻoutou i te parau o Mako Tevane, te mau taʻo atoʻa o tāna i faʻaʻohipa na mai te parau o te ʻaihamu. Nō te aha ʻoutou faʻaoti i teie mau taʻo? Uatiraʻa iho. E, nō te mea, i te matahiti 2016, ʻa taui ai mātou i te iʻoa o tā mātou fare haʻapiʻiraʻa, ʻua nehenehe mātou e rave i te ʻohipa e te ʻutuāfare. E teie te ʻīrava, tā Mako Tevane e au e parau, ā? E ʻere paʻi e tātou i te ʻaihamu, e ʻere ki te paru, e ʻūputa ʻere rā, ā? E ʻua rave mātou i te ʻohipa, nō te mea, ʻua ʻite paʻi te mau piahi i teie mau mahana e mea au roa nā rātou te hiroʻa e te taʻere a te tahi. Teie nei, mea varavara ʻo tei hinaʻaro atoʻa e haʻapiʻi i tō rātou tuaʻaʻai, i tō rātou reo. Maoti teie ʻīrava, e nehenehe atu e mātou e tuatāpapa, e aha atu ra ia te parau o teie ʻīrava tā Mako Tevane e faʻaʻohipa pinepine nei, i roto i tā mātou fare haʻapiʻiraʻa. E ʻoutou e te mau piahi. Nā rātou hoʻi māʻiti teie tumu parau, e nehenehe moʻe noa e faʻataʻa nō te aha mātou e rave ai te fetu, te mau fetu o te reo, ā. ʻOrometua, haʻapoto noa mai nā ʻoe, nō teie matahiti i muri nei, e aha te faʻanahoraʻa? E haere faʻahou i roto i te parau o te heiva taureʻa? ʻOia ia, teie mahana maha, nō te mea e putuputu mātou e teie pupu. E nā rātou e māʻiti i te uiraʻa e, e haere ānei tātou i te matahiti i mua, e aha te tumu parau, mahana maha ia mātou e ʻite. Tōna auraʻa nā te tau ia e faʻaʻite mai mai te mea e tataʻu faʻahou ʻo Mako Tevane. Terā ia. Māuruuru maitaʻi ia ʻōrua i te tāpaparaʻa mai i tā tātou nei veʻa, ʻaita atu tāʻu e poroʻi ia ʻōrua faʻaitoito ā i roto i te tāpura ʻohipa e poupou maitaʻi ia ʻōrua nō teie rē mātāmua. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi. Terā, homa, haere roa tātou i te fenua o Aotearoa, tūʻati noa i niʻa i te parau o te hiroʻa tumu i teie hopeʻa hepetoma, toru rē tei haruhia mai e Pōrīnetia, nō te tataʻuraʻa ʻori ahi piʻihia Siva Afi, e te vāhi faʻahiahia, nā te taureʻa ia ia Hikitahi Pioke i haru mai te tiʻaraʻa mātāmua, ʻoia te tiʻaraʻa teitei roa i roto i teie nei tataʻuraʻa, te poroʻi i tō tātou mau ʻaito, faʻaitoito ā e māuruuru maitaʻi nō tō ʻoutou amoraʻa mai i te roʻo o Pōrīnetia. Mai Aotearoa, haere mai tātou i Tahiti nei, i te māhora nō Mamaʻo, ʻua tae mai te hōʻē pupu nō Fiti roa mai, ʻua rauhuru mau faʻaʻanaʻanataeraʻa, e mau haʻuti o tā rātou i faʻataʻa mai, e ʻite mai ʻoutou i te ʻaravihi o teie mau taureʻa tāne, e mau taureʻa vahine, ʻo tei fārerei roa hia atu e tō mātou pāpaʻi veʻa ia Sam Teinaʻore. ʻUa haʻuti teie pupu nā te ara, e hia matahiti i te maoro. 36 rahiraʻa fenua i rāterehia e rātou, ʻua riro hoʻi rātou ei ʻaivānaʻa i te pae o te ʻohipa ʻūpehepehe. Matahiti maʻiri aʻe nei, 7 ʻāvaʻe i te maoro, ʻua haʻuti mātou i te mau ʻoire atoʻa o tō mātou nei fenua i Fiti. I teie mahana tē ʻoaʻoa nei mātou inaha ʻua tae te taime e faʻaʻite i tō mātou ʻaravihi, tō Pātitifa. ʻUa faʻaoti mātou e ʻōmua i teie tere i niʻa i te tino o tō ʻoutou fenua, ʻo Tahiti, tei riro ei moemoeā nā mātou. Vou, te iʻoa ia o teie nei pupu, te auraʻa, nā roto i te reo Fiti, ʻāpī, ʻohipa ʻāpī, haʻamauhia i te matahiti 2007 ra, e mai te mea ra e pupu tuiroʻo teie, e tiʻa ia e faʻaineine pāpū, e haʻapaʻo maitaʻi i te māʻa. Faʻaineine mātou 6 mahana i te hepetoma, 8 hora i te mahana, faʻaineine i te mau haʻuti, te tino, te feruriraʻa, nāhea ia rave i te mau haʻuti, haʻapaʻo atoʻa mātou te parau o te māʻa, mai iāʻu e taʻata maʻurere vau nā te ao ra. Eʻita ia tāʻu e nehenehe e ʻamu faʻarahi i te māʻa, e mea taʻa ʻē atoʻa te māʻa o te tahi e te tahi. Nā roto i tā rātou nei mau haʻuti, mau ʻori, e fānaʻo mai ʻoutou i te mau ʻāʻai tumu nō Fiti, te mau ʻanimara, te aru, e ʻaua haʻati nei tātou. E haʻuti teie pupu i te tahua nō Māmaʻo aʻera, haʻamata i teie nei mahana 21 nō Māti, 3 ʻāvaʻe i te maoro i te fenua nei. Terā, vaiiho roa tātou i teie tumu parau nō te iriti i tā tātou ʻāpī tūʻaro. I teie hepetoma nei, e ʻite mai ʻoutou ʻua haʻamanahia te papa ture ʻāpī a te mau ʻāmuitahiraʻa tūʻaro nō te fenua nei, ʻua tūraʻihia mai te maha tae atu i te 8 matahiti, papa ture tei ʻore i tauihia ʻa 26 matahiti i teie nei, te mau tātararaʻa a tō mātou nā pāpaʻi veʻa ia Rarahu Maha'a Chiang e Thomas Chabrol. Nuʻu te tau, nuʻu atoʻa ia te mau tāpura ʻohipa i roto i te parau o te mau tūʻaro, hōroʻa te mau rāveʻa atoʻa ʻia haʻamaitaʻihia te mau faʻaineineraʻa o te mau ʻaito, ʻia fānaʻo te taʻatoʻaraʻa o te mau maitaʻi tā te hau fenua e hōroʻa ra nā roto i teie mau tauturu a te mau ʻāmuitahiraʻa o te mau pū ʻohipa. Alors, en réalité, ce contrat va aussi imposer, puisque moi j'estime que les E nā roto i teie papa, e faʻahepo atoʻa mātou i teie mau ʻāmuitahiraʻa o te mau tūʻaro, te tahi mau faʻaueraʻa, i te mea e matara te parau nō te moni tauturu tā te hau fenua e faʻafānaʻo nō rātou. E tiaʻi atoʻa ia mātou te tahi pūʻohuraʻa i niʻa i tā rātou mau tāpura ʻohipa nō te ʻāpeʻe maitaʻiraʻa ia rātou. Parau ʻāpī ʻo tei fāriʻi maitaʻihia e vetahi o te mau peretiteni, mai ia Alfred Rathuru, inaha e rāveʻa teie nōna nō te faʻaineine maitaʻi i te pae tino o te mau ʻaito, e te mau rāveʻa materia huru rau e hinaʻarohia e rātou. Oui, bien sûr, c'est une... E ʻohipa maitaʻi roa te reira, inaha ʻaita e ravaʻi ra, 4 matahiti nō te faʻaineine i tā tātou mau māʻona, ʻāreʻa ʻia hiʻohia te roaraʻa o nā 8 matahiti, e faʻaineineraʻa pāpū teie nō te heiva tūʻaro nō Pātitifa i te fenua nei. Te vāhi atoʻa ra e fārereihia nei, i roto hōʻē tūʻaro, tē ʻitehia e piti ʻāmuitahiraʻa tūʻaro, hōʻē tē fānaʻo teie tauturu nō roto mai te hau fenua, e te tahi pae tei ʻere, terā rā i te reo o te faʻatere hau Nahema, e matara te mau tāpaʻoraʻa i te taʻatoʻaraʻa o te mau ʻāmuitahiraʻa tūʻaro. ʻAita vau e ʻinoʻino ra, terā atoʻa te iho o te tūʻaro, ʻaro, nā roto i te māʻa, nā roto i te faʻaʻiteraʻa ia i te mau tāpura ʻohipa pāpū, eʻita tātou e pau noa atu, ʻaita e roaʻa ia mātou teie tauturu, e haʻapiʻiraʻa anaʻe te reira nā tātou nō ananahi. Tei te paʻari atu ra ia o te mau tāpura ʻohipa o nau ʻāmuitahiraʻa tūʻaro, ʻa tiaʻi atu ai ʻo vai ra tē fānaʻo nei i teie mau tauturu, mā te ʻore e moʻe te fā mātāmua o te faʻatereraʻa nō te tūʻaro, faʻatianiani te feiā ʻāpī o te fenua i roto i te parau nō te tūʻaro. I teie taime, hiʻo mai tātou i te haʻapotoraʻa o te mau tūʻaro tei tupu i te roaraʻa nō teie hepetoma, te hororaʻa La Tahitienne, te taputo tāpōnē, tae noa atu i te tāʻiriraʻa pōpō i niʻa i te ʻairaʻa māʻa, nā tūʻaro tei tupu i te tuhaʻa nō Pīraʻe, te mau pūʻohuraʻa i niʻa i te mau hōhoʻa a Oriano Tefau, Désiré Teivao e ʻo Andy Ebb. Nō te 25raʻa o te matahiti, ʻua tupu te hororaʻa La Tahitienne, hororaʻa mai Pīraʻe horo tiʻa atu i ʻArue, nō te hōʻē ātearaʻa e 3 kirometera. Hau i te 4000 mau māʻona tei tāpapa atu, e te moni roaʻa mai nō te tautururaʻa ia i te mau vahine ʻo tei roʻohia i te maʻi māriri ʻaititi. ʻĀreʻa i Fautaua, ʻua faʻahanahanahia te turaraʻa o te mau vahine nā roto i te tūʻaro o te tāputo Tāpōnē. ʻUa tae tino roa mai te hōʻē ʻaito vahine nō Farāni, ʻo Romane Dicot tōna iʻoa, hānere rahiraʻa mau tamariʻi tei fānaʻo i tāna mau haʻapiʻiraʻa. E i te tahua tūʻaro nō Pater, hōʻē tataʻuraʻa tei tupu i roto i te mau māʻona tāʻiriraʻa pōpō nō Pōrīnetia. Tataʻuraʻa nō te māʻiti i te mau māʻona e ō atu i roto i te tataʻuraʻa e tupu i te fenua Palau, 20 rahiraʻa o rātou tei tāpapa atu i teie fārereiraʻa. E nō te faʻahope i teie veʻa e pauroa tātou i Raʻiātea, inanahi nei ʻua tupu te tataʻuraʻa ʻau Swim Dream, faʻatupuhia e te tāʻatiraʻa ʻau nō Tapioi, 50 rahiraʻa mau māʻona tei tiʻa mai i roto i teie fārereiraʻa, te vāhi faʻahiahia ʻua ʻitehia te ʻaravihi o tō tātou feiā ʻāpī, Roni Mufat te mau haʻapāpūraʻa. Ulysse Le Noël e ʻo Inès Paget, taureʻareʻa ʻāpī roa teie e amo nei i te roʻo o te tāʻatiraʻa Tapioi nō Uturoa. Māʻona teie e upoʻotiʻa pinepine nei i roto i te mau tataʻuraʻa, ʻua pātē anaʻe te oe, ʻaita e hoa faʻahou i roto i te miti e mea faʻaʻama haʻapaʻo tāpae. Eh ben, moi, déjà. Tāʻu faʻanahoraʻa, te pāʻinaraʻa hoʻi te faʻarivaraʻa e mea ʻau haʻavitiviti i tāpae i mua, e riro e tāpeʻapeʻa noa atu e tōʻu tere, noa atu e hema mai au i te haʻapaʻo, te mea hopeʻa roa e tūraʻi ai, nō te haʻamaitaʻi i tōʻu tiʻaraʻa. Gagner des places. J'essaye de m'accrocher à ceux qui sont. Iā ʻu, e haere vau e tiʻi i terā mau māʻona i mua, ʻimi atu ai te rāveʻa nō te faʻaea i muri mai iā rātou. Tā te paʻari hoʻi e mea pūai ā, ʻaita rā e fifi terā tāʻu fā. Plus longtemps possible. I roto i te tāʻatiraʻa, ʻua riro teie nā e piti ʻaito ei hiʻoraʻa nō te feiā ʻau. Tō rāua itoito i roto i te mau faʻaineineraʻa, e te ʻimiraʻa i te rāveʻa nō te faʻananea atu ā tō rāua ʻite e te ʻaravihi. Ils sont très engagés, Inès, ben, ça fait E mea itoito roa ia mai iā Inès, 10 matahiti tōna tūtava-noa-raʻa i roto i te tūʻaro, ʻāreʻa iā Ulysse, tē ʻitehia ra te tahi ʻaravihi taʻa ʻē i roto i te māʻona. E 9 noa matahiti tōna, e ʻua haʻamata ana te ʻau mai, mai Tahaʻa haere mai Raʻiātea. E terā hoʻi, ʻia faʻaineine anaʻe, e manuia hoʻi. Voilà, si on veut du résultat sur des compétitions, le mieux, c'est de nager tous les jours. I te ʻānaʻiraʻa hopeʻa, ʻua upoʻotiʻa mai ʻo Fabrice Thieblemont i roto i te tuhaʻa 3 kirometera, ʻo Arthur Diol tei manuia mai i roto i te tuhaʻa matatītiʻa ʻāvae moʻo ra, mai te mitohia ʻo Inès Paget tei haru mai te tiʻaraʻa mātāmua i roto i tāna tuhaʻa, ʻua manuia atoʻa mai ʻo Ulysse Le Noël i roto i te tuhaʻa Avenir. ʻO Sofia Dalbera tei upoʻotiʻa mai i roto i te faito 1 kirometera e te ʻāfa, ʻāreʻa i roto i te tuhaʻa 750 metera ʻo Louis Quiron tei mua iā Hugo e Oscar, mau nūmera e faʻaʻite mai ra te faito ʻaravihi o te feiā ʻāpī, mai teie atoʻa nā e piti taureʻareʻa ʻo Mane rāua ʻo Tiani. Ça fait 2 ans qu'ils ʻA piti noa matahiti rāua i roto i te tāʻatiraʻa e ʻua ʻaravihi ʻē na, e tē ʻitehia ra tō rāua mata ʻoaʻoa i roto i te tūʻaro, terā atoʻa te mea hinaʻarohia nā mua roa. Te faito teitei, ʻia tae anaʻe i te taime. Performance, après, ça tiendra qu'à eux. Te mea atoʻa e ʻoaʻoahia ra e te peretiteni o te tāʻatiraʻa. Ouais, très, très satisfait, une super journée, ça a répondu présent. ʻAita atu e, mahana maitaʻi roa, mea rahi atoʻa māʻona tei taʻiruru mai, 46 feiā ʻau, hōʻē tataʻuraʻa nehenehe mau, e mea faʻahiahia. C'était fabuleuse, nickel. I te ʻāvaʻe ʻēperēra, e faʻatupu ā te tāʻatiraʻa i tāna tataʻuraʻa Swim and Run, mai te peu e manaʻo tō ʻoutou, ʻa tāpapa atu. Terā ia hoa here mā, hope atoʻa teie veʻa nā tātou, i roto noa maʻa taime iti te veʻa reo farāni. Rautihia mai e Davidson Bennett, ananahi pō i te roaraʻa o teie hepetoma ʻāpī, nā Vaitiare Nauta e pāʻina mai i tā tātou veʻa, taʻa ʻē roa tātou i niʻa i te ʻoriraʻa a te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Rikitea ʻo tei tupu i te pō mahana pae, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa nō teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, e ʻia nui ā te aroha.